Shalom ras selamat wari Minggu man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda kita ibereken Tuhan gegeh. IberekenNa semangat, iberekenNa waktu lako banci kita ngerenungken Kata Dibata. E maka ula kita sitading-tading i bas ngikuti ibadah Mingguta wari enda. Sebab erguna kal Kata Dibata e sialoken lako banci mpegegehi kita i bas kita ndalanken kerina kegeluhenta. Kekelengen kami, i ja pe kam ringan, gegehta tetap sipindo i bas Dibata nari, gelah erlayas ras ngasup kita ngaloken ras ndalanken Kata enda. Mari ras kita ertoto. Kami tetap ngataken bujur Tuhan, i bas keleng ate Bapa si tetap ngarak-ngarak kami. Pengasup kami lako banci nehken renungen enda Tuhan. KesahNdu si Badia, si nemani kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus kami reh ku adep-adepenNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda erpalasken kitab Epesus pasal 4 ayat 7 seh ku bas ayat 16. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, asum Ia nangkih ku ingan si meganjangna, nterem ibabana kalak tabanen i bas barisen arak-arakenNa, dingen iberekenNa pemere-pemere man manusia. Kai kin ertina Ia nangkih? Ertina e me perlebe Ia nusur ku bas ingan si meterukna kal i doni enda. Ia nusur e, Ia kang si nangkih ku ingan si ganjangen dingen dauhen asa kerina langit, gelah idemina kerinana. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je, alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebu si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari reh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas wari Minggu enda. Selamat wari Minggu, salam mejuah-juah, damai sejahtera Tuhan nemani kerina perpulungen rikut ras serayanna i ja pe kam ringan. Wari Minggu enda tema si ipeseh man banta e me kapen ndahiken dahin pelayanen. Kekelengen kami i bas kita memasuki ibadah Mingguta wari si sendah. I bas perdalanen pelayanen i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, 82 tahun, bukan waktu yang singkat lako banci sigejapken. Uga pengarak-ngarak Dibata nandangi gereja GBKP enda, 82 tahun enggo njayo, e mengingatkan kita. Perjalanan sejarah mengukir seh ku bas paksa enda itaruhken kerina kegeluhen perpulungen e. Rikut ras pelayanen gerejanta GBKP enda tetap teridah semakin berkembang, semakin maju, semakin mandiri kita di bidang dana, daya ras teologia. Artina perpulungen i bas kita ndahiken dahin pelayanen e, sada hal lebe iingetken man banta, ini melibatkan banyak orang, lako banci sidahiken dahin pelayanen e. Labo banci sekalak jelma saja proaktif berperan ia, lako banci mewujudken ras ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. La palah lebe sinen secara luas. Bas sektor saja, sekalak si ndahiken dahin e kerina lo kita ngasup. I bas runggun e pe la ngasup sekalak jelma ngukuri ras ndahikenca. Tapi melibatken nterem jelma si enggo idilo Tuhan, si enggo ipake Tuhan, si enggo dibekali oleh Tuhan, si kin enda arah diri setiap pribadi sudah ada modal kita untuk ambil bagian i bas dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. E maka i bas minggu enda, sada hal si ipersingeti man banta, i bas kegeluhenta enda. Tentuna i bas pengerana, i bas perlagu langkahta, caranta rukur, enda enggo enda silakoken si terbaik, ras e la menjadi beban bas kegeluhenta. Tapi kerina si mehuli i bas kita matuhi undang-undang Tuhan e, dingen ngukurisa suari ras berngi, bagi si tertulis i bas Masmur 1 ayat 2, e enggo menjadi keriahenta. E kap salah sada ciri-ciri dewasa kita i bas kiniteken. Jadi ngikutken ras matuhi undang-undang Tuhan, lanai siakap keterpaksaan, lanai beban, lanai secara rutinitas ngenca silakoken, tapi menjadi panggilan jiwa kita untuk matuhi ras ngikutken undang-undang Tuhan i bas kegeluhenta. Enda wajib jadi sada perayaken ras perlu situmbuhken menjadi tujuan dan tekad kita bersama. Hidup dalam pemeliharaan Tuhan, nggeluh ngikutken undang-undangNa e, enda jadi sada perayakenta kal kerina, gelah reh payona kita ngelakokenca. E maka kekelengen kami bagian i bas pelayanen Tuhan enda, la hanya dalam wujud kai si harus silakoken, si peduaken emkapen uga kita memaknai dan memahami i bas makeken waktu i bas ngelakoken matuhi undang-undang Tuhan. Adi sioge i bas kitab Esra pasal 3 ayat 1 seh 6, kenca bangsa Israel mulih i pembuangen nari, apa yang mereka lakukan adalah memanfaatkan kemampuan mereka. Erkiteken kai? Labo berarti akapna ia hebat lang. Selagi ada kesempatan yang Tuhan berikan bagi kehidupan bangsa ini, mereka memulai dari titik nol, mereka memulai dari segala sesuatu si banci ilakokenna. Labo timaina situasi e kondusif, labo itimaina uga maka banci penampat banci ialokenna maka benakenna dahin si banci ilakokenna. Tapi mereka berkarya memulai dari segala sesuatu, memanfaatkan setiap kesempatan untuk memberi yang terbaik si banci ilakoken si mehuli i adep-adepen Tuhan. Tentuna enda pengajuk man banta kita kerina perpulungen, gelah ndahiken dahin pelayanen e, ula timai ia adi enggo lit pagi waktuku, adi enggo galang-galang pagi anakku, adi enggo tamat pagi sekolah anakku e, e maka aku muat bagin i bas dahin pelayanen Tuhan. Tidak seperti itu. Segala situasi kondisi si lit, si banci silakoken, manfaatkan. E maka bagin berikutna si nen i bas Epesus pasal 4 ayat 7 seh ku bas ayat 16. Si enggo ndai iogeken kami man banta sebagai dasar perenungen tole i bas kita memahami firman Tuhan si menjadi renungen wari Minggu enda. Sada hal iangkatken Paulus i jenda kekelengen kami man kalak Epesus. Dia memiliki harapan dan tujuan. Harapen enda banci min iwujudken i bas perlagu langkah perpulungen e. Sebab kai si ituangkenna i jenda, amin pe Paulus ibelenggu situasi si membatasi ruang gerakna. Amin pe ia i bas penjara denga. Belenggu penjara e tidak membatasi semangatna erberita, mpegegehi kalak, mengajar kalak, dan selalu memiliki harapan yang lebih baik lagi terjadi di luar dirinya. Sebab tek Paulus labo erkiteken ia sekalak ngasup ndahiken dahin pelayanen e, maka banci tersehi Berita Si Meriah man kerina jelma. Tapi Paulus si idah i bas perikopta enda tentu mengangkatkan satu harapan dan pengajaran dengan apa yang diharapkan bagi orang yang ada di luar penjara. Perpulungen e iajukna i jenda emkapen uga menyadari kembali bahwa kengasupen-kengasupen khusus pasti sudah Tuhan berikan bagi setiap orang. Kengasupen-kengasupen khusus enda Perlu kal ikaji dan diimani dan didalami kembali, rikutken uga kengasupen e sipakeken untuk ndahiken dahin pelayanen. Kengasupen Paulus la pernah enda terbatas rikutken kai si inanamina. Tapi selagi bisa, selagi mampu kerina dahin pelayanen e, la pernah ia mengeluh, la pernah ia kecewa terhadap apapun yang dialami. Bage ka pe harapenna, kengasupen si enggo ibereken Tuhan man banta e, ula kal enda la sipakeken, sebab kengasupen si ialoken perpulungen kerina erpalasken anugerah Tuhan, erpalasken keleng ate Dibata. E maka Paulus ngajuk perpulungen e, tentuna palasna lako banci ndahiken dahin pelayanen, itu bersumber bukan dari kekuatan dan kemampuan manusia. Tapi i bas ayat 8 jelas kal ikatakenna, i jenda palasna i bas Pustaka Si Badia. Uga si iberitaken erpalasken Pustaka Si Badia, bagaimana Yesus si enggo reh ku tengah-tengahta, janah kenca Ia nangkih ku Surga. Kerina perjalanan pelayanan Yesus ketika Yesus memberi diri man manusia, wajib kita imani dan wajib ka sipese berita kerna Yesus si enggo hadir man banta, ras si nikapken ingan e man banta i bas kegeluhenta i doni bage pe kehidupan kekal bersama Tuhan. Enda me si ipeseh Paulus si menjadi dasar i bas erberita, i bas ndahiken dahin pelayanen e. E makana i bas kai si imaksudken Paulus arah perikopta enda, sada pemahamen, sada tujun si harus iberitaken man kerina kegeluhen kalak si tek. E maka i bas perikop renungenta enda, uga kin seharusna kegeluhen kalak si tek e? Kegeluhen kalak si tek enda emkapen enggo lit kengasupenta. Kerina kalak si tek nandangi pengajaren si ibereken i bas kegeluhenta enda. Pengajaren i bas matuhi undang-undang Tuhan, nggeluh i bas kekelengen Tuhan, kerina enda enggo lit kengasupenta. Kengasupen e bas bidang kai? Kengasupenta mereken pengajaren, kengasupenta ngaloken pengajaren, kengasupenta ndalanken pengajaren. Kengasupenta i bas ndalanken ras nehken pengajaren e la seri kerina, tapi berbeda-beda. E maka nina Paulus, lit deba jadi rasul, lit deba jadi nabi, lit deba perberita si meriah, lit guru ras si debanna. Artina erbage-bage pemere Tuhan man banta kerina. Amin pe tidak sama, tapi kita memiliki kesempatan ras kengasupen guna ndalanken kai si enggo ibereken Dibata man kalak si tek. I bas ketutusenta, i bas ndalanken dahin arah kengasupenta enda, enda buktina kita dewasa i bas ndalanken ras matuhi undang-undang Tuhan. Jadi kalak si dewasa e pakekenna kesempaten e ras kengasupen e alu mehuli. Jadi kerina tujunna kai? Gelah sada penandaita ras pengangkanta kerna Anak Dibata e. Alu bage, ulih pendahin kiniteken si enggo dewasa e, kita tidak mudah diombang-ambing oleh pengajaran yang sesat, tapi berakar dan kuat di dalam pengajaran yang sebenarnya. Lit pe pengajaren-pengajaren si sesat kita la terpengaruh, erkiteken kai? Mbages uratna kita memahami hidup yang sebenarnya bersama Tuhan. Pengajaren si payo e mbages ulihna ku bas kegeluhenta. Alu bage kekelengen kami, lanai kita banci itebu-tebu oleh ajaren perguak ataupun ajaren-ajaren sesat, tapi kerina kita enda semakin bertumbuh, semakin bertumbuh, semakin berbuah, ras pe terbukti ulih penandaita kerna Kristus e nyata i bas geluhta. Adi enggo teridah enda i bas kegeluhenta, la banci lang rutang pusuhta guna ndahiken dahin pelayanen e. Sebab kai? Melala dahin si banci silakoken majekken kula ni Kristus e i bas doni enda. Kita kerina sada ringring, sada kula i bas Kristus. Pakeken, fungsiken ringring apai si lit bas kita, gelah kula ni Kristus e teridah ternanam i bas kehadirenNa nggeluh i bas doni enda. Selamat mengikuti ibadah wari Minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajar kami tetap memahami ras ndalanken kataNdu, Tuhan. Ndahiken dahin pelayanen e, Enda sada panggilan jiwa man kalak si tek. Kalak si tek harus ngelakoken arah kengasupen si ibereken Kam. Terpuji termulia gelarNdu i bas kami ngaloken ras nehken kataNdu enda. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin.